Мэҥэ Хаҥалас улууһугар агропромышленнай комплексы сайыннарыы муниципальнай тус соруктаах программа үлэлиир. Салгыы биһиги улуустааҕы биир идэлээхтэрбит. Уон оҕолоох Пивоваровтар дьиэ кэргэн 1999 сыллаахтан сибиинньэ иитиитинэн дьарыктанар Тойтоон бааһынай хаһаайыстыба тэринэн үлэлэрин саҕалаабыттара. Билиҥҥи кэмҥэ хаһаайыстыба 30 свиноматкаттан сыл устата төрүөх ылан саас аайы 200-чэгэ сибиинньэ оҕотун удамыр сыанаҕа олохтоохторго атыылыыр. Идэһэ кэмигэр атыы-эргиэн дьаарбаҥкатыгар көхтөөхтүк кыттан, сыалаах эмис сибиинньэ этин нэһилиэнньэҕэ атыылыыр. Билиҥҥи кэмҥэ хаһаайыстыбаны барытын икки киһи көрөн олорор. Сүрүн үлэһитинэн буолар хаһаайыстыба тэриллиэҕиттэн аҕатын Гаврил Петровиһы кытары үлэлээн саҕалаабыт, ол саҕана сүүрбэлээх Петр Пивоваров. Хаһаайыстыба улахан олорор буолан сүөһү ас ииттэн, үй туттаран, эт хайаан. Эдэр ыччаккытта үчүгэй үйэ ити субсидия биэрэр буоланнар хотон да тутуннулар. Хаһаайыстыба бу күһүн биэһэн ыанар ынахханаммыт таас хотону тутан саҕалаата. Тутууга Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай тэриллии тыа хаһаайыстыбатын өйүүр муниципальнай тус сыаллаах программаттан 1 мөлүйүөн, онтон олохтоох Майа сэлиэнньэтин программатыттан 500 тыһыынча көрүллүбүтэ. Хотон киирэр сүйүт туттаран биэһинчи төбө ынах иитэ. Аны ките үүккэ, аны үүккэ хайа үлэлээн токуттанан. 30 метрэ уһуннаах, 10 метрэ кэтиттээх хотон таас көндөйө бүтэн, аны мас үлэтэ бара турар. Сэппэн алааска гаас 2004 сыллаахтан киирэн турар. Саҥа хотоҥҥо сыһыары эһиил пристрой тутуута ыытыллыахтаах. Биһиги үрдүн бириэбит түплигинабыт түннүгүн, аанын, короче хабабыт барда. Онон, онон пока бүтэр. Сотору кэминэн биһиги улууспутугар бөдөҥ свинокомплекс тутуллан үлэҕэ киирдэҕинэ, бу хайысхаҕа кыра хаһаайыстыбалар үлэлииллэрэ барыһа суох буоларынан, Пивоваровтар хаһаайыстыба хайысхатын ынах сүөһүгэ туһаайан үрүҥ илгэни үрүлүтүүгэ бары күүстэрин, кыахтарын ууран үлэлиэхтэрэ. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.